à toutes fins utiles et pour votre gouverne. Chères petites filles et chers petits garçons, sachez que l'huître de Marraine a de singulières façons et plus d'un tour dans sa coquille. Ainsi, dans un grand dîner de famille, au moment d'être dégustée, l'une d'elles jeta sur le gourmet un regard d'une telle intensité qu'il en eut l'appétit coupé. Une autre se laissa ingurgiter sans faire de difficulté, mais arrivée à l'entrée du duo des noms, elle mordit son homme avec une telle force au pylore que la victime court encore. Vous avez compris, chers enfants, que tout ce qui vit se défend. Sire Lapin de la Garenne admirait, tapis dans un champ, la beauté calme et souveraine d'un soleil couchant. Il humait d'un nez délicat les effluves aromatiques de la menthe, du réséda et de l'angélique. Il rêvait quand soudain il voit, surgissant d'un bosquet voisin, un énergumène aux abois poursuivi par deux argousins. Sire Lapin n'en revient pas. Devant ce spectacle insolite, il connaît le grand désarroi du petit lapin qui cogite. Il avait tout pour être heureux, un bon gîte, une bonne table, des lapereaux affectueux et très peu de plomb dans le rable. Mais, depuis qu'il a vu que l'homme, le chasseur, peut être chassé, il ne dort plus d'un si bon somme et ne mange plus qu'à moitié. Dans le jardin de mon père, il y avait une fourmi qui allait, solitaire, en maudissant la vie. Dans le jardin de mon père arrive un canari qui, sans plus de manière, avale la fourmi. Mais un chat de gouttière, à ce moment, bondit, afin de satisfaire un solide appétit, et le chat de gouttière gobe le canari. Dans le jardin de mon père, le chat s'est endormi sans faire sa prière. Tant pis pour lui, car pendant qu'il digère, le grand loup s'en saisit. C'est alors que mon père, revenant au logis, étend le loup par terre d'un seul coup de fusil. Puis il prend son couteau, il met le loup sur le dos, il lui ouvre la bedaine et il y trouve sans peine le chat qu'il ouvre aussitôt pour trouver le petit oiseau. En ouvrant le canari,
il retrouve enfin la fourmi qui, gentiment, lui dit « Merci ». Dans le jardin de mon père, on entend la fourmi chanter d'une voix claire le bonheur d'être en vie. Chanter d'une voix claire le bonheur d'être en vie.